Bayılıyorum şöyle doğal ürünlere, bitkisel yağlara. Kendime Aratolia markasından 3 tane yağ siparişi vermiştim. İlki nar çiçeği yağı. Cilde pürüzsüzlük ve yumuşak bir görüntü kazandırıyor. Yumuşacık bir cilt için ideal. İkincisi Litsea uçucu yağ. Buğurdanlığıma koyduğum suyun içine 3 damla damlatıyorum. Gün boyu zinde kalmamı, stressiz bir hayat sürmemi sağlıyor diyebilirim. Yaydığı koku sayesinde zinde kalıyorum. Üçüncü yağım da kuşburnu çekirdeği yağı. Bu yağı da gece yatmadan önce cildime uyguluyorum. Kolajen üretimi açısından gerekli olan A vitamini içerdiğinden cildimin kırışıklık görünümünü azaltıyor ve yara izlerimin giderilmesine yardımcı oluyor. Aratolia'nın kendi web sayfasından bilinçli bir şekilde seçtim. Diğer ürünlere kesinlikle bakın.